Frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, jeudi de la 17e semaine du temps ordinaire, nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu chapitre 13, les versets 47 à 53. Onye ọma mee, nara ekele m jiri bịa. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus notre Seigneur donne encore une parabole. Il dit: le royaume des cieux est semblable à un filet qu'on a jeté dans la mer et qui a ramené des poissons de toutes sortes. Lorsqu'il fut rempli, les pêcheurs le tirèrent au rivage et s'étant assis, ils recueillirent les bons dans des paniers et rejetèrent les mauvais. Ainsi en sera-t-il à la consommation du siècle. Les anges sortiront et sépareront les méchants d'avec les justes. Egbe le ŋdɔnyu kɔkɔea mea, míaƒetɔ Yesu Kristo ba na lododo bu eye be dziƒo fiaɖuƒe la gaɖi ɖɔ si woɖi ɖe ƒu me eye woɖe lã ƒomevi vovovowo eye si ɖɔa yɔ la, wohe va gɔta eye wonɔ anyi hetia lãwo me. Wolɔ ɖuɖɔwo ɖe kusiwo me eye wotsɔ maɖumaɖuwo ƒu gbe. Nenema ke wòanɔ le ɣeyiɣia mlɔetɔ dzi. Mawudɔlawo la do go ayi eye woama amewo vɔ̃ɖiwo ɖa tso ame dzɔdzɔewo gbɔ. Notre Seigneur, aujourd'hui, mes chers amis, craignant que nous ne mettions toute notre confiance dans la prédication seule, dans l'écoute seule de l'Évangile, et que nous ne croyons pas que la foi seule suffit pour le salut. Après avoir relevé le prix de la prédication évangélique dans les paraboles qui précèdent, il nous fait comprendre aujourd'hui que sans les actes miroirs de notre foi, la foi est inutile. Par elle, le ciel triera ceux qui iront dans le royaume de Dieu. C'est pourquoi il dit: le royaume des cieux est encore semblable à un filet. Xɔsetɔwo, míaƒetɔ Yesu Kristo eye si wokpɔe be amegbetɔ ƒomevi la la sɔ yeƒe xɔse ɖeɖe asɔ ɖo Mawu ƒe nyasese me. Ke ye mawɔ ɖe edzi o la, egbea ele lododo ɖom na mi be mianya be xɔse nenɔ ame si ye dɔdeasi ɖe kpekpe ma ɖe fiɔ be xɔse le mía si oa. Míele kuku ge. Míaƒe dɔdeasi, míaƒe nuwɔnawoe la na be dziƒofiaɖuƒea la su mía si. Eya ta wogblɔ be dziƒofiaɖuƒe la gaɖi ɖɔ si woɖi ɖe ƒu me esi woalé lã ƒomevi ɖe sia ɖe. Míanya be Mawu ƒe nya ye wòva la, eva be yeaɖe ame baɖawo, yeana ame nyuiwo tsã woali ke. Racheté de Dieu, après que Pierre, André, Jacques et Jean eurent entendu les paroles de Jésus-Christ: Suivez-moi et je ferai de vous des pêcheurs d'hommes. Matthieu chapitre 4. Ils firent à l'aide de l'Ancien et du Nouveau Testament un filet qui est rempli par les préceptes de l'Évangile. Ils le jetèrent dans la mer du monde pour attraper des poissons qui sont des hommes bons ou mauvais. C'est ainsi que, frères et sœurs, tu dois savoir que quand Dieu t'a appelé, quand tu es baptisé, tu devrais faire la transition de la vie de pécheur, qui est signe de l'Ancien Testament, à la plénitude, à la perfection, à la beauté de la vie du Nouveau Testament. Xɔsetɔ, esi Petro, André kple Jacques kple Jean wose Yesu be gbe la be miva ye mana mianye amegbetɔwo, ame amegbetɔ mianyi ame siwo la lé amegbetɔwo, ame siwo la da dɔ yi la lé amegbetɔwo la. Egblɔ nya ma na woa le xɔse me egɔme enyi be wowɔ woaƒe agbe be yewoayi ɖa aɖe amewo ɖa le nu vɔ̃ me. Wowɔ woaƒe agbewo be yewoatrɔ zu ame yeye to nublabla xoxoa ƒe numadzimadziwo dzi atrɔ zu nu nyuie le nublabla yeyea me. Xɔsetɔ, womeyɔ be ɖe woado sita na wò ɖe ena be atsi kuvlinyenye me o. Fils et filles de Dieu, Jésus-Christ est clair. Le filet de l'Évangile prend toutes sortes de poissons. Nous devons, chers amis en Christ, être honnêtes envers nous-mêmes. Il faut jamais croire qu'une fois baptisé, je suis sauvé pour toujours. Nous sommes comme l'argile est dans la main du potier. Jérémie, chapitre 1, verset 8. Nous sommes comme l'argile dans la main du potier. Jérémie, chapitre 18. Car le vase que Dieu façonnait de sa main avec l'argile, nous dit Jérémie chapitre 18, fut manqué. Alors Dieu recommença et il fit un autre vase selon ce qu'il est bon de faire aux yeux d'un potier. Xɔsetɔwo medze míase nyati sia gɔme nyuie. Kristotɔwo susui be ɖe wobe de si ta nam kpɔ evɔ mekpɔ agbe mavɔ. Awɔ ame aɖeke megable o. Azɔli wonye. Abe Jeremi ƒe agbalẽ le egblɔm egbea. Eta wuienyilia. Ebe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ɖe míle abe anyi le Mawu ƒe alɔme. Edzi be yeatrɔ mí asɔ wɔ nu xɔasi. Nye be le trɔ asi le mía dzi la, eva dzɔna be nukɔ. Enu si wòdzi be yeawɔ ye míenya kpɔkpɔ la, mi mete kpɔnɛ, mete kpɔnɛ o. Ewɔ nenea, ele agatrɔ gbã mí, agatrɔ tu mí ɖo. Esia ye nye xɔse be azɔli. Fils et filles de Dieu, écoutez très bien. Si vous refusez d'être façonné par le Seigneur, vous êtes perdus. Car il n'y a rien et il n'y aura rien d'impur qui entrera au ciel. Medzi be Kristotɔ ɖe sia ɖe nese nyati sia egbe. Naneke mele si ƒo ɖi la ge ɖe dziƒofiaɖuƒea me. Ta ye mi megbe be Mawu matu mí ɖo o. Míatsrɔ̃. Ye megbe be nya nene nya me le ema, alakpa ko mada, dziku ko makpɔ. Enyea nye mate do gbe ɖa o. Enyea nye mate na nu o. Nye mate wɔ vɔsa o. Meɖe kuku nɔ le tsɔtsrɔ̃ ge. Fils et filles de Dieu, rectifiez, changez. Ce ne sont pas juste des mots. Sachez que chaque peine, chaque souffrance, chaque problème qui vient dans vos vies est un message d'imperfection. C'est un message pour vous faire comprendre que vous n'êtes pas parfait. Il y a des choses à changer. Alors c'est un message pour faire comprendre que Dieu est en train de vous purifier, de rectifier et de vous élever pour vous faire devenir ce prix, ce diadème, ce joyau qui feront chanter le ciel et trembler la terre. Medzi be mía dometɔ ɖe sia ɖe nya be fukpekpe ɖe sia ɖe va na míaƒe agbe me, kuxi ɖe sia ɖe va na míaƒe agbe me. Esia nye dzesi be nye kple wò vea ɖe. Míekpɔ nya, míekpɔ nya me kɔkɔe o. Nye kple wò vea ɖe, nu vɔ̃ le míaƒe agbe me. Enye dzesi be nukɔ Mawu dzi be yeatrɔ asi le wò agbe me. Edzi be yeakɔ wò ŋuti, yeaɖe numaɖinu ɖa eye yeana be ɖe nànyi kekeli. Nani enu si nya kpɔkpɔ la na be mawudɔlawo ɖe woado ɣli kple dzidzɔ ye anyigba ɖe la do ta agu na wò. Alors, fils et filles de Dieu, transformez vos plaintes en supplications de miséricorde et en louange au grand Dieu pour qu'il continue par faire le travail qu'il a commencé dans votre vie. Medzi be mianye be ɖe miaƒe kuxiwo, miaƒe fukpekpewo aɖe megba nyi enu miatsɔ ɖu aɖukli o. Eboŋ nana miayi klo dzi ado ɣli na Mawu be kpɔ nublanui nam ye miatsɔ kafukafu nɛ. Gama dɔ ma be yia wɔ ɖe ela wɔe kaba kaba ye miatrɔ zu enukpɔnu na amewo. Miatrɔ zu enunyakpɔkpɔ ale gbegbe be Satana. La si dzo. Le Seigneur vous façonne, mes chers amis, pour être un diadème de gloire devant vos ennemis. Psaume 23, 5. Il dit, je dresserai pour toi la table devant tes ennemis. Pour que tes ennemis t'admirent. La question, mon frère et ma soeur, si le Seigneur ne te façonne pas, est-ce que tes ennemis pourront t'admirer quand le Seigneur va dresser la table devant eux? Non. Laisse-toi façonner. Que tes souffrances ne soient pas des choses pour te faire chuter, mais que tes souffrances ouvrent ton cœur pour que tu sois façonné. Medzi be mía dometɔ ɖe ɖe se nyati sia egbe. Mawu ɖe edzi be yeatrɔ asi le mía ŋuti. Edzi be yeawɔe míanye nu kɔkɔe. Abe Psalmo 33 kpukpui atɔ̃lia le gbɔgblɔm be ɖe maɖo kplɔ̃ na wò le wò futɔwo be ŋkume. Biabia nye esia. Ye womena mɔ Mawu wòdzra wò ɖo aɖe eye be do kplɔ̃ le wò futɔ be ŋkume aɖe. Ŋke wo ŋke wo futɔwo dza va kpɔ o. Wodza va kpɔ wò nu vɔ̃ wɔwɔa? Ao, woɖo la kpɔ ame si Mawu dzra ɖo da ɖi ke amewo woate ɖo ta agu na wò. Mègana wò fukpekpe nekplɔ wò zomavɔ me o. Wò fukpekpe wòva ɖe sɔe sɔ na Mawu le kafukafu me. Egblɔ be, Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam, dzra nye ɖo. Fils et filles de Dieu, le filet ici représente l'Église qui façonne. Le filet ici représente le symbole du jugement dernier. Alors pour chacun d'entre vous qui êtes juste content de la beauté des églises, non, ce n'est pas les églises, leur beauté que vous allez présenter devant Dieu. C'est votre âme purifiée qui est joyeux de sainteté. Na mía dometɔ ɖe sia ɖe si dona ɣli gblɔna be tsɔtsi ya nya kpɔkpɔ ale gbegbe, wotui nyuie ɖe, meye le vevie o. Enu si le vevia, wò luʋɔ ne nya kpɔkpɔ na Mawu. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Patio le Grand, mortifié. Il a tellement souffert. Il n'en pouvait plus. Alors ces nuits entières, il se mettait à genoux et criait vers Dieu pour la miséricorde. Mais toujours obéissant sous son maître Saint Pambo. Après un temps, Saint Patio le Grand devint la terreur des démons. Par son humilité, tout son être était rempli du feu de l'Esprit Saint qui faisait fuir les démons. J'aimerais que tu deviennes comme Saint Pacius le Grand, que tes souffrances ne soient pas inutiles. Ɔsɛtɔwo medzi mana mi Saint Pacius kɔkɔe be agbegbe. Ekpe fu ale gbegbe. Evana be zã ɖe sia ɖea, enɔna kplɔ dzi ado ɣli na Mawu be Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam. Na nye dzi nekɔ. Ye etoa Saint Pambo kɔkɔe to ne be mègavɔ̃ o. Mawu le dzra wò ɖo. Eva ɖo afi ɖe ɖe, Pasio kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe yɔe ale gbegbe be Satana be nu ɖe sia ɖe megate tɔna te le ŋkume nɛ o. Fils et filles de Dieu, je te dis, Dieu veut te façonner. Laisse-toi te façonner. Que tes douleurs crient vers le ciel et demande à Dieu de t'aider à grandir. Sois béni au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.